Letale o re lelapa la bo le ntse le so fumane lengolo la tlaleho ya lefu setsing sa phano ya ditokomane tsa mantlha tsa botho Mafeteng se reng bothata ke bosio ba marangrang hore tshebetso e tswele pele mme hore ba sitwa ho tswela pele ka ditlhophiso tsa ho bolokwa ha mofu wa lona ka ha le ditsiane di lokollwa ka bopaki ba lengolo leo mekgatlong ya lepato. Mosadi wa Matshaneng Mafeteng o re o qadile ho matha mo bekeng e fetileng a kgutla sa fumana thuso karabo e ntse le hore marangrang a wele hohle lekaleng la tsa lehae. Lehoko la ditaba le sa letetse karabo ya lekala hore na ba nang le mofu ba etse jwang boemong bona. Tlaleho ka tshediso thulo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi ditaba tsena di fella mona ke di phethela ka bohashana ba tsona. Mafapha a tshireletso a Lesotho a re hana morero wa ho setisa mang kapa mang ya ikelang mabakeng a hae. Setjhaba sa Haseng se ga letona la mesebetsi e meholo ya setjhaba e sale le sethetsa ka lefura la ntja hore le tlilo se fa mosebetsi. Lelapa le emele monna Mateneng ho hlophela mofu wa lona hore a bolokwe ka lebaka la bosio ba lengolo la tlaleho ya lefu lekaleng la tsa lehae Mafeteng. Memento Homo Sic Transit Gloria Mundi Exaltate Deo. Ho latela moqapollo wa tsona mo re tlang ho di utlwa ka beng ba tsona. Metsotso e le 17 pele ho hora ya bobedi re kena moqapolong wa ditaba tse sa tswa balo ka kwano mme ha ke monka jeno ke na le mongaka Ntate Hlaurampaleng ka kwano. Mokwena ke o amohela ka jeno ha re tlo tla re tsamaisa moqapollo le wena. Ka nne ke itewela nna ke sentse ke go kgotswa Basotho. Ya Ntate. Re na le moeti. Ya Ntate. Ntate a go tlo dumedise wa mamedi go tlhalosa nna. Ke a leboha Ntate Nyakanyaka. Zegere Nyakanyaka le nna. A leboha Ntate Rampale le mme ka ga betse. Yana. Le bitso la ka ke Bokanthuela. Ke mongata ba tsa ka Ntate Rampale. Ke dumedise ba mamedi ba Putselatso. Nnelang kaofela ba mamedi. O tla Monyakweng. Ke tswa Monyakweng Ntate Rampale. Re bolelle gona se neng se o beya Monyakweng ke sefeng? Se ne se mpea Monyakweng Ntate Rampale. E ne le taba ya Putselatso e sa leng Thabatseka. Thabatseka kaofela Putselatso ha e. Ho tloha Thabatseka toropong mona ho kena hodimo manemaneng ha eso.
batweng la Mashaya putselatso ha e le ho hang ha e ho hang batho ba eso ba alla ba bohloko ntate Rampaleng ke putselatso e sa leng ka hara sebaka sa habo bona ka hara mabatwa ao e leng hore mohlomphehi Tonakgolo o hlaha hona teng ka ho tloloha Tonakgolo e theoha Thabatsela fela puisong ya hae putselatso ya qala hore ebe ha e le ka hara setereke sa Thabatsela ntle le hwane ha e ne e kwetswe yana ke sona taba ya ka e ke ne ke empe ya Monyakweng ka jeno na e kenyeleditse lethathamong la dillo tsa ka jeno taba ha le ka mole ka Monyakweng ke lekile ho mamela haholwanyane ha ke a utlwehla lengolong e kenyeletse hona mona ha ke a kenyeletsa yana mmuso wa Lesotho ka ho kgetholwa mmuso wa mohlomphehi Tonakgolo ya Thabatsela putselatso ha e le ka setereke sa Thabatsela ka mabaka a feng ha re tsebe ntho le kopang go relle ntho re kopang ko relle re tseba putselatso e tsebe ho pholosa diphoofolo tsa rona Thabatsela di se tsa hajwa ke mashodu ha bobebe yana ke sona sello sa ka ntate mana wa theoha hodimo kwa a theoha ntaba ke mongata wa tsa re bolelle fela he hore na ka hare ho Monyakwe ke ntaba utlweng ka ya ho qholotsa kapa e qholoditseng ka hara Monyakwe ntho e nqholoditseng ke ha sepolesa se tsekisa Mosotho folaga ya naha hae ha ka tlasa mabaka a feng ha re tsebe ke yona fela ntho e kuleng nqholotsa ka hara mohwanto na se qeteletse se atleile ho moamoha yona kapa o ile a hana yona ne di phahame di diteng ke bone e nngwe le matsong a lepolesa le roba thupa e ne e fasitse folaga ha ke a qeteletse ke bone hore na folaga e kgutletse matsong a monga yona empa e nngwe ke bone monga yona a sa ithatetse ka yona ke yona taba e utlwileng e hwaya ke yona taba e utlwileng e hwaya a tshitse ha ba roba ya naha ka phahamisa ya Maafrika ntate gore file re tla buka bana ba ikarabellang ba tla reng ka ditaba tseno ke ne ke re utlwe ntate pele o tsa hore na leqhubu leo la Moafrika le ntse le mamela phuselatso ho lona ha ho le letho ho lona mo ho shesha fela kapa ho sona le sa le maiselang ho lona a e hlile ho thotse tu ho thotse fela ho thotse fela ntate thank you motho o tloa manamane nkwana o tlolla ka nnete ga leboa ke gona ya ntate ha re fetele pelenyana ya ntate Mamedi mafapha a mabedi a tshireletso a naha ena Sesole le Sepolesa a re a ntse iketsetsa mosebetsi wa ona wa letsatsi le letsatsi jwalo ka ha e le tlwaelo re tlo buisana le ga diphatlalatso tsa Sesole sa Lesotho Colonel Sakeng le kwala go utlwa gore na taba ena o e hlalosa jwang ya ntate Masoto ha ke mona le kgale ese mona boledi o etsa la tsoka tsona mo tsana go mona ka a go bone kgobo ya mona nona e hodile ga ka e be o gotse ka engeketeng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela se le mo ya se sebeletsa mo office merero ya naga ntlafatsa lo matlafatsa puso entle ya setšhaba ka setšhaba ka ne ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile ena le boemedi diterekeng tsotlhe metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi sekolo moga kapa boitshupo ba hao ke ba fumana ba letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba Mabadi botla Africa FM re khutlile he re hlalla kwana re sentse re na le phala ya Sesole sa Lesotho nda le kona na le kona ga ba sa le moya go tlema na le wa ndate ke o kwana
wa utlwala ntate o ne ka ga utlwa le qalong empa ona belo hlakeng ya hle ntate hey ke a bona hore se sole se phathane ntate sa tla kebe ha se batlo le go bona tlolo ya morao ka gare go naga ka mona taba ya gona e mona ntate o ile wa hlaella ba mamedi ba phutsela tsena ka batho ba neng ba nka maeto ba ntse ba tsamaya ditseleng hoseng ha ka jeno ya ba bona dithibella tse kgolo tsa sesole ba boletseng ba bone thibella e kgolo mo Kotakoti ha ba bang ba e bone sebakeng sena sa Masiano ke ntate go bolela fela ntate gore na ke matsholo a eng na ke a mohlolo a ka re makatsang kapa ke a ntseng a tlwaelehile a mehla le mehla ke yena ya tshireletso ya tshwarafase ke le bohle ba phela ka ona mmoho le dithipa tsa bona e ka fitana le go tlatsetsa le seng sa bona mosebetsi o se amana ka nnete e leng gore ka go tshwarafase so ha se bona masole se kgose pare se thale se bona go jwale e tshireletso e phela go taba nngwe gape ntate ke a kgola setšhaba sa Basotho ona jwale se no le ba nneng ba ya male boitsekong kapa monyakweng jwale ba utlwahetse taba ena hlile ba hwaya ka re kena le tokelo ya bona ya go fihla monyakweng ka nako na sesole sa eno se na le maikutlo tabeng eo ya le bona ka nnete ha hona mo re neng re tseba le batho ba yang mono Mokolobo and that's how I do it, and the regular was follow us. And I don't think so. We have to see our own coming. Yes, really, my dad, lo wa taba ba se ya manya le mehwan to ho ha ka nnete di dira ba jwa di dira sa metala ba ka ana di a ona di tsara ya ha di dira ga bua ha o mo di bua ka ni sa di sa ka di bua le sana ba ka thoko di bua ka taba ya ka se di se so di ke mara bo le para ti ka o fa sa ha le bua ka taba ya o ano go ka ti ra o di patroni yanda ilo le ba bina ka le go sa ka mo se se sana oh ana de ke a hola ba le ba dipolitiki le bona ile ba tla ba hwaya ho na ba nna ka letsatsi le la monyakwe ya ba thibella ke ka lekale ha holo masialo keng go batho ba neng ba tla ka mo ka lehlakore la le la mohantono qala ka teng ka difemeng ka kotlolong kenda de ka ha tshela na nya democracy ke ka thiba batho ba ikutlong ao ba dingwe ona yana ba ya fala ngamba ka ho fa so mai ikutlwa ao e ba ba dingwe ona ba se o ona ke ne ke si mo ka tsela e le bona ba dingwe ba ikutlwa ka tisa ba ya le ke na ya democracy ya pusha se tshaba ka tsa ya pusha se ba sa ne tsara le ba yana mo ba ka bua ka tse ka ne professor se ne sa bona ba ka bua ba sona ha ona ba ba di go bua ka sona ha ile fela ba bua ditaba tse sa go bea sirele tsana ha ena yanda se sola ha se etsa matsholo a mofuta o na se a etsa se le seng kapa ka tshebedisano le sepolesa a fapana matsholo o ka ba le matsholo a o ga go patla le ba bona ba sepolesa o ka ba le matsholo ao ge a tshwarang ge le ba o ka ba le matsholo ao ya ge a tshwere le ba e be ba bona ba dira ga na matsholo a ya oho e le mo le ka ba se ba ke se le seng ya ba le a buisana e mo le mongwe itjalla pele ka mosebetsi wa ha ge o isana ba o ile ke na ba ga
ga ke re go ka ba le matsholo a e leng gore ka tshwere le ba fela ba bo gore maseponisa ba Honda se swale matsholong a go hlahloba kapa go phopoletsa batho ditseleng mo a se shebana le dikoloi tsa masole kapa di sebediswa le koloi ye nngwe le nngwe teng ka gana ya le go ntate ntena e bitsang vehicle checkpoint ile mona mo re sebaka se gauwe go hlahloba dikoloi di kotsi tsa dikoloi ke taba e le gore e sa go ipapise le gore na boemo ke bofeng yana haeba ge bona ba e ba ka feta ela ge dinaela ga ke re tšhekile e re ntho e teng e tsala gotlhe dibakeng tsene tse o bileng ka tsona ka go fela ke taba tse ntse jalo hoda e lengwe ka bokhutswanyane se shaba koloi ye nngwe le nngwe eo se utlwang e ka se ka e sheba se sa kgethe gore na e ba ke mang ya date date ke utlwa ka gore file na go na le ntlha eo o batlang go qetela ka yone ntate nka ba qetela fela ka gore basotho ba be le gona go ba le tshepo ga ba bona seso sa bo bona se bonagala dikoloi tsa naga ya bo bona ditseleng tsa naga ya bo bona ba tlamehile go ikope sefiwa ka ditaba tseno tsa gore e fela tshebediso ya bona jale ehlile e le gaufi le bona ntate ntse ba e ba re di itse le dinako tse di tse fapaganeng le dibakeng tse di tse fapaganeng gore re lo fana ka tlhopo ka nako tse di ka fana ka ba sebakeng tse itseng gona re ditsitse empa ka nako tse dintle ntse re tlamehile gore re bonagale le ga re sa ditsa ditaba tse tsara mosotho wa phela ditobokeng mane a ka e fa ka taba ena ne ke utlwa e ka o beile na o fitlhela jwale le se le fumane tlala ya gore na letsholong le o fumaneileng ya le wantate o fitlhela yo le tatleng ya haeso ke se ba ke fumana se ke fumaneng le tsa ntate ka ne dire buile haholo hle o isana le yena Kenneth Lekola kgotsa ntate ke Kenneth Lekola ntate ha re ka sepoleseng ke ka sepoleseng ge late senior superintendent Mpiti Mopedi ntate Amedi e re renke papatso ka mona ke metsotso me ga go fela pele ho hora ya bobedi ha ga lata senior superintendent Mopedi ge tlo utlwana ka sepoleseng teng di tsamaya jwang weso nna ke mametse sealemo ya segaolo banna o mamela ka ke mamela ka maranga www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela mananeo a fetileng ke dula ke le lesedi la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tšhwa ke ka ona mokgwa wa marangrango ke tšhwa jalo mamela pitsaletso ya gago ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng Moafrika FM ke phutsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana ka natjhore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo monna mashopo ha ke mona le kgale ebile ho gore ke lona ese monna boledi o etsalang jo ka tsona go tsala ngwanaka a go bone kgobo ya ngwane nona e hudile ka kang ebe o rwetse ka eng ke teng mamme o bapatsa le mo Africa FM sena di sona fela sealemo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naga ntlafatso le go matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ipapisitse le lentswe la Modimo ka nako mo Africa FM ebile e na le boemedi ditebeleng tsotlhe tsa sesole metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodisa kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba gago jale ke ba fumana kwa letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsotlhe Africa FM sealemoya sa setšhaba Amedi ke motsotso fela pele ho hora ya bobedi nete gampale ge se rena le senior superintendent Mopedi ko mohaleng kgotsa senior superintendent Mpiti Mopedi wa sepolesa sa Lesotho ga kopana ga motsheare
ana de re kopa ho fitisa papa tsena fela re tseba wena ditabeng tsa rona Mamedi hodima hloho ga ke ya bobedi re fetisa mona fela hang ka mora papa tsena re tlo tswela pele. Ke bojolo ya ngaka mo sentse. Le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela ho nka nako e le nngwe. Ngwana a go mpolelle gona ho etsala eng. Please morena ne re ilo anule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re fa tšhelete ya fake Gobatse ka ntse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasango Financial Services simplified payments every day everywhere ba bele botla Africa FM ga go tlile na la bobedi ai se polisa sa yona se ile sa patana ka yone le ka tila menya kwenda tele mikuluku ya batho ba di family megatlo e fapakaneng O jalo. re bolella fela ntate na o fihlela ha jwale bo sona le ditlolo tsa molao tse tlalehilweng mabapi le diketsalo tsa ka jeno Ke la bona. Go tsela hona jwale. Ha ke go tsmana tlabe di tlo tsa nna tse teng. ya nate Ya. ha o so fumane ona le a le metseng ka pa entseng tlolo ya molao ya senga le ditlamong Mela ile nya kena ka la kwena ditaba ka mane ile ya kena le mengata tjena batho ba lla ka hore ba bona dithibella tse kgolo tse entsweng ke sepolesa sa heno jwale ba re sitwa ho fihla hona menyakweng mona bona la e se ka tloa ba sepolesa se ntse itlhwana jwale se ya re sitisa ntate maikutlo a sepolesa sa heno ditabeng tseo ke a feng ditaba tsa kolokolo le hantle ha di mosebetsi wa tsatsi le letsatsi wa sekolong ya ntate e leng hore mosebetsi wa letsatsi le letsatsi wa sekolong tse o lokela go tswela pele jwalo ka ha mo tlwaelehile mme o tla hlokomela ka hore ke bile ke masala a seng hona jwale ya ntate mme ke nako e mong tsa dithuto tsa molao di a thapama ke le maponesa tsa bona a ditaba ke leng ha bona le letjha le fapaneng le ditaba tse ditaba le ya ntate ho ne ho sena morero o nong o ketsetswa ho tisa boto ka o ke ba batlang polokong ya mokgwanto ya ntate o bona ba ka mesebetsi me ba le mo batho ba mabaki a matlane a bohlokwa ho motho mong le mong ya ntate o na le teng ha o ntse di thibela tsona teng e leng hore di ama mosotho le mong le mong kapa mosotho le mong le mong wa tsona ka se se ba se ditsela ka nao ka hona e ne ba ile ona fa le ntate yena hela bona le taba mona ntate e etsahetseng jwale re bona la emisitse Basotho ditlhokonyane ya mo sepolesa sa heno se tsekisitseng e mong wa baitseki folaga ya naha o ka thusa fela hore na ke tlola molao hore ha motho ya boitsekong a ka nka folaga ya naha na ko go mo ne ka la jang wa le tselong ka bona hona ga le jai yana hona le na ya ga go fa mapa mo bonye teng ba feta tekileng ka pa ke sona sa ditela pela hona simo mo mo folaga palong o se le ka yengwe fapane le ha ba ba ya ile ka folaga tsa makao fela le ka taba ka go se ka ba mo molao eo o ka folaga ka se ha ka o tla bona go se ka di ntho e ba e di tlwaelo empa e go ka mana ya molao ka botsa ba se ba yana wa ile mo dwantsa itsamela ka yona ona bothata empa jalo ka ile tlwaelo empa jalo ha sa e hloma e se le taba e nngwe jalo ga ke tsela je empa ile tlwaelo empa re tla mena re go tlele molao o ta sai go tlwaelo go ding tsona o tlo bona mo ka mo tsa enyang molao tshebetsong
e ba yena le tla rona ntse ba sa eng se se lefena go utlwela ya no ka pho empa mola ona mo le teng go fumana go tsena le mangata a ka ipalla ya nda mo ma sa ya mo ma palo le le tsa go tsana wa mo mo tsolo ngwana ya nda na de ke utlwa ka gore file hela ka yeno re bona re le ntshitse le dipere date la ntse pere da komesa ene bona ha ba ha se pala te pala wa ka bikete me ngolo yana yo tsona ni mma ona tsona ta bena ya laola mo tsamaiso ni se ka ba le go ka fa go ya be kana so go bane un pelo ga na ba ai dokumenti sa tinlena mo antong e pa ba por sa para tener la mente le ga na ga ka poca tina go pedi a go no ka ba la ka ni tina ino di ne kwae da ma ne kwae le je mo fu tsolo zo mo e ke sa mo ha me ri na pa mo e te di na pa e go ba utlwe ba la taba na go tsa tsela le fepile ka na hey ha di thimula ba di atla bukudua ka bo ka mona bua la di go tsentate na di tla le di sa motho ka di le foka ka le empa ya ba gore di tlameha gore di tswa di ne di tlhoka mo fufutso di tsewa gore di lokela mesebetsi wa utlwa go ya le na ka ba ka mona mo fufukela la ka e pula e ona se go fe ya go e ka ba kana wa tla ka go ska ka le tle buja haholo se ha ba o ka ba le dikalo tse ding tse ntšha ka moga mona re tla thabela go la re ka dikwa tswa wena kgotsa dad mabedi motho wa Afrika fa mo rentse re tsamaya jalo he ke mafapha a tshireletso empa he mo lebeleli wa ditaba itse go ta coincidence empa ka tla monga ka nako ya ha ya dad ka bona se isa re tsela senye semana ya dad a tlo hlalosa le ka matsolwana what a coincidence ya dad ai mamedi re jale re tla fetela ho ntate tshapang nyakanyaka makakole a ke a tlo re fa jalo ka mo hlopisetse moholo wa monyakwe ona ya bileng ka sehlohong ga tlo uka gore na o tsamaile jwang ya sa ka retsa bua ba tshebise go fe ya ntate metsotso e supile ka morago ga bobedi keng ka papatso ka mona ha re lata ntate nyakanyaka mamedi re a khutla mashoto ha ke mona le kgale ke bile ho gore ke lo e se mona boledi o etsa la go ka tsona go tsana go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana nona e hodile ka e be o botse ka ke mafela ka thubeng o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela se le mo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naga tlafatso lo matlafatsa puso entle ya setšhaba ka la ya tsame ba bitse ka go tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le moepedi ditekeng tsotlhe tsa lesotho metse le metsaneng wena ba batla le mo Africa FM o hodise kgwedi ke rege sekolo mo ga ka pa boitshupo ba hao wena ke ba fumana ba letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba Ameri Afrika o kana mohaleng re se rena le yena ntate tshapang nyakanyaka makakole pele ka mo nka ke go ka tabela pelo ya ya dad tadi nyakanyaka a eme hanya antsa tshwere ba taba lo o hle mo ditsa wa di fa a di thibula ka la go tswa ka monga bua ka moga ya dad la tla go di go ya dad ba le bana be wa so wa jela masipala mosebetsi ya lo tla phutha ba le ya phutha jela ka ga se ya dad go mosebetsi lo mongata ya dad ga ta uka ga ke re ya ga ya dad Mofkeng Nade ana de rentse re bua le ditsa tshireletso kwano re ipapisitse le dillo tse ileng tsa kena ka la buen la ditaba go le batho bana ba hlaka le hlakole la masiano king le la ne la botšhabela bo mokota kotimane ba lla ka dithibella tse ba itseng di ba sositse le ka bere ya ndate o le motlhophisetsi ka pole mongwe ba tlhophisetsi ba monyako wena ka go bolelle fela ndate gore na o tsamaile jwang na le ba tlhophisetsi le fitlhetse sepheo sa lona sa letsatsi
ha re so thabe ka tsela ena e tjena todi ha re so thabe ka tsela ena e tjena re le basebetsi mme taba ena e tlisa taba ya hore naha e lokollwa ke basebetsi ntate ba buena ke kopa le ke le hopole fela hore na ke batho ba bakae ba ileng ba ke mekgahlelo e ka ya setjhaba e ba ileng ho etsa menyakwe ya ba ya hana ya hana ha e etsahale ba itshukuni e qhabuwe se le teng ba ba bokane ba ba le teng ra eta na ba fela fela na nna mme rona ya rona e qadi ya ba fela ke ntse mo tlo mo ha ga ke ena o tla ditse masole ho se mona perana di bua di ntho di hana o fela o e mapole fa go tla ba tlo ba ntsha maso ba bana ba tsile nda ba thaba ya bo mme masole ana tletse na ha dropo ena le a bone ditlalo di le tsa fita mono mo go sebeletsang teng a e ne sentse le taba ya o kenya tshoso le tswalo go batho ba ke batla batho ba tlileng mo phala ya sesole ntate ka ba di phala tsa sesole o itse a ne a etsa mosebetsi wa ona a letsatsi le letsatsi a kenyeletsang ho patrola yana de le jale rona re patrole eo ya haeo sepheo sa yona e ne le go tshosa re ba se go tshosa batho ba ka ya mono ba ke baya honda ma ho tloa maobane dikoloi tsa masole ne le tsona tse ditšang batho tseleng ke na le difoto mona tse nka ka le go nnelang tsona tse le goreng batho ba eme ga ba fitlha mono ba tshwarwa ba setšhwa hampe fela ba tlhatlhelwa hampe fela kore ka mokgwa o thata o etsang gore batho ba tshowe o ba kenyetsa leswao jale go tloa mono re ne sentse re boleletse ke ba bolekepula e tlaga maoga ba gabane e ne be ya fitlha pula empa ke ya sonolofaga ya ba go tloa mono ntho e mongwe botlhoko e re entsweng ke a gorele go fitlha go shelwa gore batho ba re ba fa fela dingwaga tse pedi gona re kopile dingwaga tse robedi go tloa ka gora borobedi o feletse ka gora ya bone fela re ka bua fela tse pedi ebile o etsa bonnete ba gore basebetsi ba mosebetsing mme ka gora leshome le metso mmedi e tlabele ga ba tswa mosebetsing ga batla ga ba tswa monele ba tlhaba ke ba ka mo etsa mona yo nnete ba gore ga e ka gora leshome le metso mmedi fela ba tshwana be ba tlhaba ena e etsa etse jwalo fela rele go ntse o le jwalo kgeyeng ba bang ba e lekile e ba tlotse mme ona bele jenana re bopula madibogo re buse gogo gona bele jenana be bang ba tlabe ba batla ba tloleya ba tlatla go gona ba tla ba re botsa mme re tla ba thusa basebetsi ke kopa o ntshwarele re kgutlele mona basebetsi ba difeme ba ne ba ile mosebetsing ba ne ba lokela go lokolwa ka ga leshome le metso mmedi jale le nka le hantswe ka gore ebe go thwe monyakwe o felle gona ka gore ya leshome le metso mmedi ka nako e basebetsi ba lokolwang ka yona mosebetsing e entse ka bomo gobane ntate se ka tla re phala ya mmuso o itse mohanto monyako o motla fela jale ka go bana ge na letlhakore la e bele ebile a re a bua le yena mona tšhaekene se ke ga ke lebale ke mosebeletsi wa mmuso tloge ba tla gore re lo motsoma ebele ne re sa motlhoka e re ke ikwelele yana ke tle ke re lehlakore la le ka puso kapo la puso le itse monyako o tla fella ka gore leshome le metso mmedi polomiki ene ba e fueng e tla fella ka gore leshome le metso mmedi ka gore leshome le metso mmedi e tla bele ga basebetsi ba ka difemeng ka mane ba tšhaisa mme ba tla fumana go sena mwana monyako yanda e le gore ke ntho entseng ka morero ebile na e le gantle ga e ba go bone maranga mola polomiki tsena di ne di le pedi e nngwe ne re go tloa ka ga borobedi ka ga leshome ebile gore go fedile ya ba re re gao bontate wa tswa itse ba rapela ntate ba rapela le re bonyana le sa maoreng ya pele ba ga bonyana go nya leshome le metso se eme mona re tšhetse fela re ntse re le fa go ga tse pedi se
batho ba ka letlhakoreng la mmuso ba bile le tshusumetso sepolesa tabeng e ya hore ba lefe polomiti e nang le meolwane e sa le kgotsofatseng hantle haholo nda jwale ha le itse ka pele keng nda re ne re sa batle hore ehlileng re entse ka bomo hore le bona morero wa bona o pase e le gore batho ba ba bona ntho e hlokang ke hore batho ba ba bona rona re neng re batla ho e fitlhela re e fitlheletse ya hore re fumane polomiti re ne re bile re itse ebile na e le hantle re tsebile hore bana ba batla go fa hora e le nngwe ga re tsebe na ba ile ba ithapela jwang ba fana ka sepedi re ne re itse ntho re tla etsa ka gore ha ba re fumana gore bothata bo teng re tla tloa mane re mathamane kapa ga re na ho ya tseleng mane e tla ka re tloa fela go bokana sebakeng tse le yang go sona go fela bokano e nngwe e be teng mme re re monyako wa gao bile teng date o tsamaile hantle haholo mme bona go na le dipherana tse reng batho ba neng ba le mone bana ba ka kala di-100 tse tsheletseng ba bile ba re bakeng sa go ipatela dipherana jale re re ntate batho ba bone ditshwantsho di teng ga se botlhe ba ka lehlakoreng la baganyapedi jale re re baganyapedi ba lokile fela re entse le nang re e hloka go etsa re entse gona tjenana re butse kgomo re bopula madiogo re bolella ntate gore na le fane ka nako e kae gore le be le fumane karabo dilong tsa lona hang ye ka nako mang jwale ka letsatsi le feng gona jwale ke nantse hantse wena re lebeletse gore ntho tse tsa gona tseo di be di editse wa dintho tse re lelang ka tsona motho ke ntho tse re kalang gore di etsaetse e senyebe ke yona ditlaetsa ha re iketsitse re re hang ke tsatsing lena ha tsatsi le dikelana tla bentse le hang kapa le tlo etsa ngwana nate ya gona ke go fela re fane gore ntho tseo ga di etsagale mme ka morao moo ga ke re tinagolontshe o ntse a itse re tla kopana le ke etlang yanda mme be ke etlang lebeletse gore re lo kopana le ena jale re tlabe se re kenyeletsa ditaba tsena gobane o se a na le lengolo la gona jwang mme tala ga re bua mane ntate ga di a etsagala ga ya etsagala taba ke ena le ena lena gobaneng ga o le na le kgahlanong le puso kapa tonakgolo kapa le batla dillo tseo tsa lona di arabeleng ga re kgahlanong le puso ga re kgahlanong le tonakgolo ntho re e tlhokang gore re fiwe ditshebeletso tse re lokelang tseo e leng tokelo ya gona eana na o fitlhela ha jwale le na le diqholotso tse kang batho ba lemetseng tshenyo ya thepa le ba ka bang ba tshwere ke sepolesa tjena ga re na tsona ka nnete re ile ra etsa bonnete re le boetapele ba mekgatlo gore ga gona letho le etsagalang mo le phoso gore ne tle re lwana ntwa ya fumaneng e nngwe ke a gore e ileng ya re makala ke a gore gona ba tshwaneng ba apere folaga ya naga eana ba e tlodisitse le ba neng ba e tshwere batho eno ga e tloe mona mme a tlaba ntwa ke ona moileng wa batla go ba le ntwa moo o ya ka pala ya sepolesa sa Lesotho superintendent Mopedi mona go utlwaetse ka go bile le kgang mothong yao a neng a re wa e hloma jwang ke wona mo go sa tsebeng mo le mane tse ba tsamaya density ka dikwile jwale ya bataba e ngwape gore go na le molao o hlileng o buang ka folaga empa he go tlatla go sheba le mema ke arabetswa ga re tswa ka mona gona o reng re tlile mona re sa o sheba re hantle go be go dumelelwa batho re be ba ntse ba tsamaya ka yona ke taba ya tlwaelo fela ha o soka tsitswa molaong e tla ba bothata empa re tlatla re ithuta yona re tle re tseba go bua ka yona re hlile re e shebile nate gona ntenene gona itse ga ba lela ka yona go bona gore batho ba ba itlileng folaga bona ba e mongwe na ya pele ba re ba e tlogole ba e tlose mo se ba e tshwara re ile ra ba jetsa gore ba etse jalo ba itlose gobane jale ntseneng re e hloka ke ya gore monyako wa gona o tswele pele mme gore folaga go tseka folaga ga se ntho re kelang gore e be ka e re tsitsa gore e be monyako wa gona o ka qhalwa mono bane sephirene le go be le ntho tse re ke etsang jalo o tsebe o qhala re a qetela le ne le itse le isa lengwala o tonakgolo empa re bone le amogelwa ke letona ofising ya tonakgolo mong ga di dimphotaga ya makala fela ntlha go etsa tseba na la tlhaloso e le e fuweng na o na le tlhaloso eo le e fuweng nna ke a e utlwa ka nnete yana
nna ke a utlwa ke utlwile fela ha re ke tokelo ya rona hore ha re batla ho iteka re kapa ha re batla ho etsa menyako re fuwe tokelo ho tshwere fela na le se le na le maikutlo tabeng eo ya moetseng lengolo ya le Samuel ke tona golo na maikutlo a rona ke a go bona re ne re lebelletse tona golo ya go hore be yona e lo amela ditiro tsa rona ya pele ja re di nne ra bontsha hore ka nako e ne re le mane ntlong ya hae mola ya mmuso re le ra bontsha ba neng ba le mona hore ga re batle ka sebetsa le matona sebeditse le bona mme ba hloke ho sebeletsa ke ka ona re tlile go monga dikgomo mme re lebelletse yena empa ha e le mona ba entse yona ntate ya mantlha ke a go fela menyako e etsahetse ditokelo tsa bona ntlaatisa fela empa la ba batla dilasa e pele ya bona ene bona wa bona mosebetsi o yone da ke utlwa ka o lotli ha o ntse o ya mo office eo ya tonakgolo ha o so bone tlekile le ya mago di galla go mmoa ha ke tsebe ke mang ke utlwa o na le motho mo o tlo botsa batlaile gore na ke yena o fumane go ka ke tla ga ka opela ke tla o tsaka le mo bukeka basebetsi ke kopa go ke re fela basebetsi ha ba ke ba iketsa monyana ka sanela mmolao ha re etsa jena re lwanela ditokelo tsa bona ba tseba hore ba dutse hae dikgwedi tse tharo ka lebaka la go fela wa boa yana mme ntho re e fakanye kgolo mona ke a boa tshebeletso ba tseba basebetsi ka mona hore ba sebetsa mahala ha o ga bohlano kala wa tla fela ba sebetsa mahala nne a kana go fela ba tla jetswa hore a yang hae ebe ha ba lefe motho a tloe ka tšhelete mandang teng ra tamane ne lote a ya go lefe jwale ba tsebe hore re lwanela ditokelo tsa bona mme hae ba batla mamela batho ba batlang go ba hanya petsa ba natefetseng gore ba hanya petse mo le mosebetsa wa bona fela ba tsebe ba se ba iketsa menyana ya ka tlamela mmoa yana gona jale jena e nngwe ke a go bona ga re nka ba foka ba sebetse bebeletsa sebetse ke ntse ntho e na letsatsing lena la botlhano la mafelo a kgwedi gobane re tseba gore basebetsi ka jeno ba tšhaisa ka go ga lesome le motse mmedi ke ne re a e tseba tabeng go sebetsa difemedi gore ka go ga lesome le motse mmedi basebetsi ba tšhaisa ke ka bona re ntseng ka jeno date ka nete re lebile gagolo go buisana le wena ke lebile gagolo monana o na le bogašana ya ntate bogašana bo teng ka kwano gore e ka gona le basotho ba ka godimo go legolo ba tshwerweng ba qetang go tshwarwa Afrika Borwa gona jwale jale ga tla kopana le ntate Katlego Mabeleng ya ka re fe gona go thu go etsetse jwang mamedi re fetela ka mole ka bogašaneng he re tlo utlwa gore na go thu go etsetse jwang ka basotho bano ba legolo le mashome a supileng ba qetang go tshwarwa ka Afrika Borwa mme re ntse re hokahana jalo le ntate Katlego Mabeleng he a tlo re fa gore na go etsetse jwang ditabeng tseo banna ba ne ba entseng hele ke le bona ba tshwarwa ba le bokae ba tshwarelwa ya ntate hele mme o sa le teng kwano mohaleng ntate Mabeleng o bua phutsalatsong mo lebitswa la ka ke tlhago gampaleng ntate re utlwa taba mona e kena ngwana jwale gore e ka gona le basotho ba ka godimo go legolo ba tshwerweng Afrika Borwa o e fumane jwang taba e go thweng ke o tobisa ke be ke tobisa le bamamedi ba phutalase ke Katlego Mabeleng jalo ka ga o boletse ke sa tswa fumana mohala kwa le mona ka pelenyana o tlhagang gona moo motsebong wa sepolesa wa Ithebe Mnandegi ke KwaZulu-Natal na le batho ba kaodimo legolo le batho le a fitileng ba tshwerweng gona moo ba agang ba ga ke tlalewa ba na le lesupi ya champion tennis
e leng tokomane ena e fanang ka monyetla wa gore motho a be Afrika Borwa ka molao gobane mohlomong ile a sebetsa moo e ka ba o sebetsa mosebetsi ke kapa ofe o mo dumelletseng wa thola tokomane ena fela batho bana ba se motho a bileng a nthang kaneo tsena le gana ba le kena tsenonka le ka o tsena kwano bona kwa fitlha gore a ke ba ganelwa le go bona batshwarua bano ba bona gore enwa ke aka ntle o ile poleseng moo le gore a tlo bona batshwarua bana jwale ko ntlalegela gore ba bangwe ba batshwarua bana itse ba ntse ba sebedisa botlhare tsa bophelo bohle jwale ba tshwerwe ga botlhoko bona moo ba tswang gore ba sebedise le meriana ya bona jwale ke bona moo ke potlaka ka pelenyana ke re ke ntse ke bue le wena ntate moo ditalatsong gobane ditalatso ke yone ya pele eo re e naganang e tla re re ya diofising tse dingwe jalo ka gana wa ke bona o gaotse mogala wa ka ga o sebetsa ke ne ntse ke bua le ofisi ya Lesotho e ngatala moo ke ne ba se gore ba ntse ba buisana le bo ka le go ka utlwa yona bane mo tsori ya kwana ile ha ntse ke le ka go tlale ha tsona ditaba tsena ba le ka o batla ba ga ntse ha iso buja di bona ba tla nna buso re taba ena re taba ye o re file le bohashana o no o etse sena nnapo ka nqeno re tla go kana le wena ke tle re nje se bile re nkele mafapha o hlamea khotsona a tshega ka ba se yandate mamedu ka kena heno mo gonya pedingwe go bontsha gore se se ka metsotso me ga go fela re ntse re le teng ka kwano go tlo gona o tshwela jwa ditabeng tseo re seng re bile ka tsona ka jeno taba tse monate mokona ke gore ha hona batho ba tswileng meno mo ha hona ba go tseng dipalesa se re utlwe mamedu khotso yandate ke ha mo hantle ke wa tseng gobane ho na le batho ba go ngoko wa tshwarela ke letsatsi ba bang ba ba tlatsa ho mong ke halata mo ke wa go ipetsa ha ga hle mo la hle no wa ba re yana ga hle mo na ora yana le tsere ke mo ha bya le na ore o thadile mo ke ka ba ka ba palena ke palenya jale ke ha ke mo botsa wena o ne le ke palenga goba nna ke re mohanto o a se jale ha bo le hore na o na le ke palenga re tla ke re tlo se ba hore mohanto ke dipalo kapa ke motho a ka nna tsamaya le mong o lokile ke mo botsa yo o lokile ga fe mong a ntse ke le ka sekolong ka mane gale kwana ka sekolong se sa setšhaba o na le monna a neng a gwanta le mong na le bone ba bang bene ba ile di-doctor ba ne ba gwanta ka bona ba sa fete bohlano ba gwantela e mong Sharon Sifetse ka nako e letsatsi le leng e le gore ha o kgethe gona me batho ba bakae tla ba me dumela khotso ke se ya bonko ndade ko ka ke le teng ka go ke ka go ya mo ndade nna no ra ke la ke ntse ke hwalo onzo hwanda le hona jwale ya tele sa mo zo mo Afrika ho yo ya mo Afrika ba tanga u ka mo Afrika ya la matwani ke mo tla ka go hopola ke le bitsa go hwani ndade ko ke wana ke bo ke no ke ka mo le ke hwanta la bona ke ba ta bona le mo tla ga mo tla pase ha fera ho ka mo hatula la tsala pi ndade am melega ndade re le bohana de ko hantsa tsela pele go hwanta mo mamedi dumela ba kwena ndade ke nna di mo la di ya go mana se mo go tla ta bana zwa bana mo go anna ho mona tu bua le ba kwena jabo ndade ka ni ndade ke mane ndade ke a le ndade nya ka nya ka ndade o ta ba yo
ntseng ka bomogo go fana ka ga tse tse pedi go tselwa e ya lo semele mo tsemmedi gore e be yona ya go ketela ke bo bo tsa ke ba bontsi empa nnete go tititi ya e pateng mo lwana ba bang ba tla bona gore go tla nno go le bonolo go ba ba bonolo empa ka ke mosolo bonolo ebile le tsa tabena ya gore ya tira nna go mohanto la o le mongwe wa o etsa ga ona taba mongwe a se ditaba re tla ke re tlo sheba e nngwe a ebile re re e tloela o lokile a tla re ya da re le bogana te mana se mamedi ka re fitlha pheletso